Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. As-saumu lughatan wa hiyal imsak, wa syar'an imsakun an muftirin bi syurutihil atiyah, wa furida fi Sya'ban fis sanati saniyah minal hijrah, wa huwa min khasaisina wa minal ma'lum minad dini bid darurah. As-saumu salah satu darajat. As-saumul awam, wa saumul khawas, wa saumul khawasul khawas. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Azza wa Jalla. Lembe dalam kesempatan jelo samangkin iki merupakan jelo saq kesiwaq di dalam kita memasuki bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, selapuq pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, yang sambung pengajian tele Rebo saq julu, bahwa puase saq mut gaweq isiq pelungguh caniki bedowe kelas. Kelas buat dengan puase niki telu macem. Araq saq puase saumul khawas, saumul awam, saumul khawas, saumul khawasul khawas. Tingkat puase saq pertame niki saumul awam. Ye saq kebanyakan marentan napi aran niki mbe saq termasuk puase na awam, yaitu sekedar menahan diri dari makan minum dan bercampur kepada istri atau suami pada siang hari. Niki yang disebut puase awam atau puase kebanyakan. Nggih, tetapi kadang-kadang yang membatalkan ibadah dan membatalkan pahala puasa niki tidak kita pernah memperhatikan. Ye ampun bemanik Rasulullah, "Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal at." Lueq dengan gaweq puase, laguq ndeq naraq mauq kecuali lapah dait melet ngenem. Nah, niki sekedar napi niki tidak makan, tidak minum, dan tidak berhubungan dengan suami istri pada siang hari. Nah, ye saq tesebut kene puase awam. Araq kelas due. Puase saq kelas due, ye saq tesebut kene puase khawas. Sambi kene puase khawas, leq samping ndeq medaran, ndeq ngenem, tidak bercampur pada suami istri pada siang hari, anggota tubuhnya ikut berpuasa. Pemirengan milu puase, nggih, selapuq milu puase. Sehingga kadang-kadang puase pelungguh tiang laguq masih teraos batur. Masih tiur kerantik ruen batur niki jaq, ye sekedar lelah lapen ki lapah melet ngenem, ndeq naraq mauq puase maraq-maraq tinggi. Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal at. Lueq dengan gaweq puase laguq ndeq naraq mauq kecuali lapah dait melet ngenem. Nah, ye saq sekedar tahen napi niki nafsu doang. masih demen raos batur. Jari ndeq milu puase ladengan, elaqan. Masih dengah nguping istilah, masih tutu lain dengah, nah, perengki fitnah-fitnah sayan sembarang malik, nah, niki ndeq puase, nah, perengki kento atau penenteng. Tetep ndeq bedarah, ndeq ngenem. Laguq hal-hal saq yang membatalkan maksiatul ain, maksiat mata, itu tidak dia jaga. Nah, sementara lamun puase khawas niki, penentengan mun jagaq, nggih. Terus pemirengan mun jagaq, ladengan mun jagaq, ini hal-hal yang bersifat gibah atau membicarakan aib orang. Saq ketelu niki jaq puase kelas-kelas wali. Puase kelas-kelas dengan alim. Saq teparan aran puase khawasul khawas. Mbe contoh dengan saq puase khawasul khawas, leq samping ndeqin medaran, ndeqin ngenem, ndeqin bercampur dengan suami istri pada siang hari, juga mulut, telinga, lidah ikut berpuasa, muq ndeqn wah pikirang isin yaq bebuke. Ndeqn wah pikirang isin yaq bebuke. Araq jaq bareh, alhamdulillah. Ndeq jaq araq mane-mane sekedar aiq putih atau napi aran niki napi juaq saq araq. Nah, ie niki teparan khawasul khawas. Lamun pelungguh tiang ndeq teman tao puase khawasul khawas. Sengaq napi, demen enggaq subuh, enggaq mut pikirang, ape siq kaq beli kangkung. Ape yaq kelaq, ape siq taq bebuke. Niki ndeqn wah pikirang siq dengan saq puase khawasul khawas. Bahkan kadang-kadang ndeq man-man ti anu wah taq mesen, aku ni laun ni siq kaq bebuke. Ni jari kandoq nyaur. Ha, niki ndeqn wah perhatian siq same isiq dengan saq puase khawasul khawas. Adapun, nggih, puase sampun tiang bukaq uiq, puase dengan napi niki sambil teparan puase menurut arti bahase imsakun, yaitu menahan. Adapun secara syarak, imsakun an muftirin bisyurutihil atiyah, yaitu menahan diri dari segala yang membatalkan puasa dengan syarat-syarat yang harus diterangkan. Wa furida fi Sya'ban fi sanati saniyah minal hijrah wa huwa min khasaisina. Adapun puase niki enggaq-enggaq temanikang, teparduang, tetundang, tepesilaq siq Allah Taala hanya dengan Islam. Muq taun teparduang, taun tewajibang gawe puase laeq Rasulullah leq dalem bulan Sa'ban taun kedua Hijrah. Demen wah pindah juk Madinah, 2 taun saq to Madinah, ban ie tenentun alladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Berarti sebelum Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah, itu belum ada perintah kewajiban untuk melaksanakan ibadah puasa. Nah, begitu juga dengan ibadah-ibadah yang lain, merantan sembahyang. Rasulullah teperintah temanikang sembahyang waktu napi aran niki berumur walamma kamula arba'una sanatan. Demen wah tangkat jadi rasul, baru diperintahkan untuk mengadakan Isra Mi'raj, menerima yang namanya perintah solat. Jadi sendeqman araq perintah sembahyang, Rasulullah juga solat, tetapi sifatnya sunat. Pade merantan puase. Timaq ndeq araq perintah puase laeq Rasulullah, tetep puase. Nggih, sampai-sampai ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, araq ape leq jelo Senin seno? Setiap jelo Senin tetep teleq pelungguh megeng puase." Ya, napi manik Rasul, "Ie entan kenget eleq jelo kelahiran kaku seno setiap jelo Senin." Nah, ie ampuq puase. Nah, jadi kalau kita melihat sejarah, nggih, Rasulullah sendiri yang pertama kali mengadakan kegiatan, memperingati kegiatan yang namanya napi aran niki Maulid Nabi. Sementara araq mangkin saq kene maulid bid'ah. Nuzul Quran bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah. Nah, jangan terlalu cepat kita memvonis orang menjadi bid'ah. Nggih. Karena apa? Alasan saq mengatakan bid'ah, sengaq ndeq noh tegaweq siq Rasulullah. Nggih. Sementara Rasulullah sendiri paling pertama melaksanakan kegiatan yang namanya Maulid Nabi, yaitu dengan melaksanakan puasa setiap jelo Senin. Wa huwa, adapun puasa, min khasaisina, sopoq ibadah saq khusus tegaweq siq dengan Islam, wa minal ma'lum minad dini bid darurah, puasa niki sopoq ibadah saq harus tetaon dalil dait harus tetaon care dalam agama. Nggih. Nah, lamun ibadah-ibadah saq lain, nggih, kadang-kadang lueq sekedar saq milu-miluang, sekedar saq nurut-nurutang, ndeq teman taon dalil, mbe asalan pegawean niki, sai tenaq, sai bekeq saq pertame kali. Lamun puase, harus tetaon dalil. Napi dalil? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Berembe care, adeq taon care. Nggih. Mase kan ndeq taon care puase ni. Sekedar ndeq medaran, ndeq ngenem doang. Ye kebanyakan niki. Nggih. Laguq kadang-kadang penentangan ndeq kadun puase. Artinya masih demen boye TV acara-acara saq napi niki nanti yang menonton film yang setengah telanjang, semacam. Nah, niki puase telaq ibadah, pahale telang. Ya, jadi adin tetaon care, bid darurah secara khusus. Lamun ibadah saq lain, ambil contoh, nggih. Lamun araq dengan mati mangkin. Nah, lamun araq dengan mati, langsung boyaqang ngan kain putih. Metoloqang tu atas tekep. Nah, jari langit-langit tu ni. Niki mbe dalil dalam Al-Quran, dalam hadis. Apakah ie tetebekeq siq sahabat, para tabi'it tabi'in juga tidak ada. Niki sekedar tradisi, adat. Nggih. Bahkan lah saq ndeq wah putih paham harus setar pinaqang langit-langit tu ni. Ndaraq uni dalam Al-Quran. Ndaraq uni dalam hadis. Timaq jajaq ndeq oloqangan masih bau. Ande taq pinaqangan masih, ini cuma kendeq ie mut piaq jari dalil. Nggih, nah niki sekedar saq milu-miluang, Bapak. Ape dasar naput pinaqangan langit-langit? Nah, dengan toaq laeq betenaq. Sehingga saq basen napi niki ulama, manik Rasulullah, lamun nyawe seno wah sogol eleq awak, kata. Maka awak kat bekuih baluq kali, nggih, nyawe, awak kat bekuih baluq kali, nyawe bekuih empat kali. Lamun awak bekuih baluq kali, pertame nyeke saq tepandiq bekuihnya awak kat niki. Man ghassala mayyitan, sai-sai girang pandiq mayit, manik Rasul. Nggih. Nah, jadi nyeke saq tepandiq niki harus mayit niki tepandiq eleq taoq saq tertutup, ndeq taoq saq tersembunyi, saq ndeq kanggo teteleq isiq dengan lain. Lamun bau jaq, lamun tao pandiqang ngediq ite mayit seno. Lamun te ndeq tao pandiqang ngediq ite jaq, baruq suruq dengan lain. Dengan lain saq mut suruq niki bedoe syarat. Salah satu syarat, pertame, aden tao seboq aib mayit. Sengaq pelungguh tiang, ye tepegitaq siq Allah Taala ruen kelampan irup te. Araq pire te tepegitaq kelampan irup te? Araq due. Nggih. Leq entan saq irup niki araq due te tepegitaq siq Neneq luen kelampan irup. Pertame, setiap dengan lalo ojok Mekah, baik yang lalo gawe haji maupun yang gawe umroh, di sana kita diperlihatkan oleh Allah Mekah. Apa kena Mekah? Meke. Kesene, basen pelungguh tiang, kace. Artinya, lamun bekesene, bekace, pasti yaq monyan ruen awak, kata. Ande taq bepupur, bebedak, mbe tensap. saq tebel ruen senggitan. Anden taq bekincu, mbe ten saq serepot monyan. Aye kenen Mekah. Mekah, Mekah kesene kace. Artinya, napi saq girang gawe eleq bale, ape saq girang gawe eleq Mekah, yan monyan eleq bale. Nah, terutame kenyeke saq tawaf. Nggih, nyeke tawaf niki lueq penggitaq. Macem-macem ruen penggitaq tetu nyeke saq tawaf. Niki ruen pegawean pelungguh tiang saq leq bale. Araq jamaah tiang piran nyeken tawaf. Baru telu leo ten tawaf. Muliq. Tepete siq tuan guru, tepete siq batur, makan-makan wah tudeq eleq pondok kenton momot. Kembeng kekaru muliq, pire kali tawaf? Araq telu kali. Dengan pitu kali tawaf. Suruq tulak malik. Akia tawaf. Eleq julu kepeng benjel-enjel. Eleq muri kepeng bempiq-empiq. Kiri kanan kepeng begunung-gunung. Mbe yan laiq kepeng doang penggitaqan. Nggih. Julu muri kiri kanan kepeng doang penggitaq kunin. Terus-terus teke tuan-tuan, ape girang gaweq laeq nike sendeqman berangkat haji? Anu girang penganak kepeng. Ye girang penganak kepeng, ye wah teleq ne tu kepeng benjel-enjel. Araq malik barun telu leq uleq kain ihram bawaq atas kenoq siq daraq. Teke tuan, sai empuk, basen tuan guru. Ndeq tao neleq dengan seno beleq cocot daraq. Yang pun bih basaq ihraman bawaq atas. Teke tuan-tuan, terus-terus, ape wam gaweq? Oh, wan mauq perisian, laeq mepecok batur isin. Tut. Nah, jari Mekah niki Mekah kesene kace. Ape saq mut gaweq leq bale, yan senggitan tu Mekah. Ape saq mut gaweq leq Mekah, yan monyan leq bale. Mut taq bani angkat-angkat barang-barang saq teriq-teriq niki jaet, jari haji penyopet wah lemaq di mituni. Anu ugi wah menaen tu. Tindiq doang ya bani angkat napi-napi. Nah, jari pertame kenyeke selalu ojok Mekah. Baik dengan gaweq haji maupun umroh. Ye ampun lamun araq niat tetaq lalo gaweq haji, gaweq umroh, ndeq meneman wah taq bisuq ate tejulu. Kerisaq ruen ate tadin solah ya dait. Saq kedue, ati. Ie tetep tepegitaq siq Allah Taala ruen kelampan irup lemaq wah saq mati. Nah, ndeqn pelinggih tiang sendiri nenaon. Mut saq juk Mekah jaq ite mesaq taon ruen pegawean. Nah, lemaq lamun mati jaq dengan lain. Saq pandiq niki, ie gitaq. Ie ampun syarat dengan pandiq mayit, adin tao seboq aib mayit. Sengaq lamun girang pandiq mayit, niki lueq penggitaq tetu leq dengan saq pandiq mayit. Kadang-kadang ambun bais. Nggih. Kadang-kadang awak kenebaq. Kadang-kadang biwih ngangaq. Kadang-kadang maten meler. Kadang-kadang elaqn sugul. Kadang-kadang loang tain pelongong. Kadang-kadang kotoran di niniq tetes terus mengalir. Mut taq pikir secara hukum, secara akal, mbe leq dateng kotoran saq di niniq tetes niki aib. Ie tetep pegitaq ruen kelampan irup. Ie ampun harus tempat yang tertutup. Lamun ndeq naraq tugas leq entan saq pandiq mayit, sekedar taq boyen doang mayit niki tepandiq, maka hukumnya haram. Manik Rasul, "Man ghassala mayyitan," sai-sai girang pandiq mayit, "fakatama alaihi," muq taun seboq aib mayit, taun seboq rahasien mayit, "ghafarallahu lahu arba'ina marrah." Maka dengan seno, ie tampunang dose 40 dose sebeleq-beleq wan gaweq. Laguq sai-sai pandiq mayit, mudemin selese pandiq mayit, mun becerite, "Eh, kotoran di niniq tetes. Eh, mate danu meler." Pertame, dengan niki ndeq ne tekican berkat irup, insya Allah Taala. Saq kedue, lemaq leq jelo kiamat, yang tededehang selapuq rahasia. 1000 rahasia akan dibuka oleh Allah. Nggih, sengaq entan saq wah buka aib mayit. Nah, to ton bekuih mayit nyeken saq tepandiq. Gen tepandiq bekuih, "Ya Gisal, eh, dengan saq pandiq," kunin mayit senu. "Wallah, enak-enak entan tegel ke. Enak-enak entan pandiq. Demi Allah, masih pereq panas idap nyawe saq sugul eleq aku." Nah, ye ampun lamut pandiq mayit niki, adeq saq dendeq kadu ali-ali, adeq taq kadu ali-ali bukaq. Pertame, nyeke saq pandiq mayit. Kedue, nyeke saq tebokos, bekuih mayit. Nggih. Mbe keluarge karuan daq teleq maeh. Hadir selapuq keluarge. Nah, ye petempuh nyeke saq bokos mayit. Terutame nyeke saq tombok muen. Mbe aran senine, anak, bayi, balon, inaq, aman, dateng, saksiang. Merupakan hari terakhir, yaq teleq mayit niki leq bawon dunie. Mujuh saq tepedait lemaq leq akhirat. Tergantung leq ruen pegawean. Lamun pade solah jaq pegawean, ie saq bedait malik lemaq leq jelo kiamat. Lamun mayit niki solah pegawean, ite lengeq pegawean, kaling piramat tebing bedait malik ke sineneq. Nah, ye ampun hari terakhir, nyeke saq tebokos bekuih. Nyeke saq tetamaq jok korong watang bekuih. Nggih. Karena kenyeke saq tame jok korong watang niki, mayit tetu araq kalen tenjot. Sengaq yaq tame eleq keranda yang begitu sempit. Begitu juga waktu saq tesalat bekuih. Eh, dengan saq salat, dengan saq sembahyang mayit. Enget-enget, suatu saat ie ntamaq tesalat. Ie ntamaq tesalat maraq ntan aku. Nyeke saq teponggoq bekuih mayit. Kelime, nyeke saq teponggoq. Ape unin bekuih mayit nyeke teponggoq? Tergantung leq ruen ibadah pegawean mangkin leq bawon dunie. Lamun pacu jaq sembahyang, ngaji rajin, puase tetep, berjamaah tetep, besedekah tetep, demen teponggoq mayit niki mun bekuih. Qaddimuni, qaddimuni, becatan kembe tukaq kaneh. Aruan kembe jauq kojok kubur. Ye unin mayit niki nyeken saq teponggoq. Kenapa, Bapak Ibu? Karena demen araq ruen mayit niki ngendaq kubur araq 80 senti timuq bat. 180 senti, 2 meter. Ye ndeq tetamaq. Nggih. Wah terobah siq Allah Taala jari raudhatan min riyadil jinan, taman-taman bagian dari taman surga. Ie pun bekuih kene pun penggitan tu dalam kubur ketimbang dia adeq ni bali. Begitu juga lamun mayit niki ngaji ndin gemes, berjamaah ndin perlu, besedekah, apalagi ndin naraq ton mele, enggak urusan dunie tok menurus. Jari lupaq ngaji sembahyang, lamun urusan dunie lain jaq, paling julu. Lamun untuk akhirat jaq ndeq naq piaq jari kepentingan. Napi uni ndeqman teponggoq, wal wailu li, wal wailu li, aina tazhabuni. Celakalah kami, mbe lemaq ponggoq, kembe lemaq jauq, kendeq jauq, kendeq tukaq, kendeq kebani. Kembeq bekuih kene meniki, demen araq ruen mayit senu teponggoq. Muq tanaq sitaq tetumput ie bekuih. Sendeq teman yaq berhadepan kance malaikat Munkar, malaikat Nakir, tanaq sitaq tetumput bekuih. Ya bani Adam, eh manusie, qad ja'ani, nani jaq dateng. Dilaeq santih laloq becat. Fi batni, dalem tian nani jaq yam laiq. Walamma fi zahri, nyekem leq toaq jaq ompat batur doang raos. Raos batur celemiq biwih raos batur. Walamma fi zahri, nyekem leq toaq jaq, subhanallah, bebotoh gawe. Nah, ni dalem tian kiam laiq. Ape tao miaq gawe? Nah, ie pun, nah, pere niki bekuih malik. Lime, enem, pituq, baluq. Bekuih mayit. Nike saq yaq tame ojok liang lahat. Ie ampun sunat pentun mayit eleq lauq. Ojok daye aden ulun juruan tame. Sengaq to ten bekuih malik, ya mali, ya ahli, ya amali. Ie unin tebekuih kenyeke saq tame ojok liang lahat. Ya mali, eh, dowe bandeng, mbe ruen tanggung jawab meleq aku nani? Wah saq sugul nyawe eleq aku, mbe ruen tanggung jawab? Muq dowe bande niki tergantung eleq entan saq jauq. Lamun tao jaq jauq dowe bande, girang perhatian sedekah dan lain sebagainya jaq, wah taq tantih di dalam kubur. Laguq lamun sekedar isi taq tumpluk-tumpluk untuk kemewahan dunia, untuk kesenangan dunia, untuk pamer-pamer kepada orang lain, aneh pelot-pelot, kojoh-kojoh, nyedi-nyedi, wah tu. Ye unin dowe bande. Mangkin jeke burung ngaji sembahyang, siq telu pite dowe bande jeke beletung ime. Julu nuwiq, aran saq jelo saq pituq wah araq doang lain ke tiang sembahyang subuh. Nggih. Jelo Senin to Tegal aran. Lauq Kediri, ye tok sembahyang subuh dia bikin gas nyaut ketutut. Jelo Selase niki Kuripan. Nggih. Baruq niki Solin. Lemaq aru niki leq Bujak. Jumat malik niki Perendekan. Sabtu niki Goaq. Tetep bilang kelemaq. Nyeke saq liwat. Jok niki Goaq, dayen aiq bukaq. Dayen pemancing. Sembahyang subuh. Nggih. Jam 4 ndeq naraq langan meliwat. Niki leq Peken Baru Bali. Jam 4 kelemaq, Bapak. Ndeq naraq langan meliwat leq Peken Baru Bali. Nggih, sedengan bejual, dengan jual puntiq, jual macam. Ndeqman araq subuh. Wah taq pul keduniaan doang. Pire laloq yaq mauq jual 200.000. Aneh, 100 ande nat mauq. Nggih. Sementare manik Rasul, rakaataini. Araq due rakaat ya subuh. Beleqan pahale, mahalan ajin saq due rakaat sendeqman subuh ketimbang ad-dunya wa ma fiha. Dunie lantung isi tepebandaq, isine tepebanding. Kemahel, kebeleq hargen due rakaat sembahyang subuh ndeqman ye ajin. Muq apelagi sembahyang subuh malik. Muq kire-kire iniq naq tao sembahyang subuh saq maraq baruq. Ndeq naraq jauq Telekum, ndaraq jauq Selatan. Isin paleq naran keduniaan. Nah, ye awinan niki, unin dowe bande seno, lamun enggaq mutompluk kendoang, ndeq miliaran sedekahang, ndeq naran zakat, naran sebagai aneh, pelot-pelot, kojoh-kojoh, nyedi-nyedi waktu. Aku doang yaq kangen kamu, laguq kamu ndeq perhatian aku. Ye unin. Ya mali, ya ahli, eh anak, eh senine, eh semame, eh inaq, eh amaq, mbe ruen tanggung jawab menani, wan saq sugul awak, wan saq sugul nyawe eleq aku. Muq saran senine anak, ket berembe-rembe tetunah kangen mangkin Bapak Ibu, enggaq, anengkah neq tatung, entah bawun kubur. Kadang-kadang amaqan mati, nie nyeke lecek-lecek HP saling SMS. Ndeq naraq bain tanaq iruq-iruq, eleq mami, eleq amaq, eleq inaq, eleq sekal keluarge saq ketungkulan borong ketalu ngaji, isi dengah bain te. Tet lo ngaji papun, ndaraq jagaq bain kuni. Subhanallah. Pire papuq mati. Nggih. Dengan nyeke nangis bace Yasin, muq bain samun kangen laloq niki nyeke lecek HP. Ndeq naraq bain ruen, yaq suq-suq, yaq sedih-sedih, tebilin isi niniq, tebilin isi papuq. Muq mangkin jangke borong talu ngaji, borong sembahyang. Ya ayyuhalladzina amanu, manik Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Eh, seno gaq panjak aku saq beriman, manik Allah, kendeq gare-gare dowe bande, gare-gare anak jari, sin borong ngaji, borong sembahyang. Sai-sai gare-gare dowe bande, Ketungkulan runguq due bande. Gara-gara anak, bayi baloq, sin burung ngaji, burung sembahyang, faulaika humul khasirun. Iya, wah panjang kaku saq rugi lacur irupen leq dunie lebih-lebih leq akhirat. Ya ahli, keluarge kaku. Berembe-rembe tetunah kangen inaq, amaq, semame, senine te. Enggak pun kubur. Nggih. Enggak, nengkah tetau nangis, entah telu empat jelo, entah tesedih. Ndeq naraq tangis semame, tebilin mati semame nangis jangke setahun. Paling entah tesedih. Yang terakhir, unin awak, kenyeke satu. Ya amali, amal kaku, mbe ruen tanggung jawab milik aku sawah sugul nyawe nani. Nah, napi unin amal jaq Bapak Ibu? Oh, gamaq manusie, aku jaq mbe-mbe yam laiq ye kemilu doang. Dalem kubur yam laiq masih, waktu bejuluan nantih unin amal. Iye amal niki mangkin, saq kadang-kadang kalah-kalah anak tereq entat perangen amal. Mele jaq lalo ngaji, iye saq yat ngaji. Ndeq jaq mele, timan ngelok batur lampaq ngaji ndeqn gemes, kembeq ndeqn perlu, ndeqn butuh. Iye ampun bemanik Rasulullah. Alam barzah seno, alam kubur niki pertame aran teparan aran alam penantian. Alam penantian. Itu taq karantina juluq tuli dalem kubur. Ya tantih dateng jelo kiamat. Nggih, araq saq bebase baina asakiril mauta. Alam barzah niki akhir kehidupan dunia, awal kehidupan akhirat. Araq saq napi niki bebase alam kubur seno adalah alam penyesalan. Alam penyesalan. Sengaq napi? Nyawe niki, Bapak Ibu, bekuih. To, leq atas olon tetaun bekuih malem pertame. Illa sakalain, kecuali manusie dait jin ndeq tebeng siq Allah Taala dengah unin nyawe malem pertame awak tame kubur. Ande taq tebeng dengah unin nyawe bekuih, la soiqo, manik Rasul, yat paleng selapuq te. Isiq cek kenyering kemutuk dengah unin nyawe bekuih leq atas olon. Napi unin bekuih nyawe malem pertame, ya jasadi, gamaq awak kaku. Hazihi manzilatun nadamah. Ye unin nyawe. Hazihi manzilatun nadamah. Tetoq balin penyeselan, saq tutuq siq menyesel. Jari alam kubur niki rumah penyeselan. Nggih. Dengan saq lueq sangun nyesel. Saq kurang sangun nyesel, mu ape lagi saq ndeq naraq sangun, Bapak. Berembe tadah naq nyesel dengan saq lueq sangun? Sengaq to langsung tepegitaq araq rue idap ambu rasen sareng pahale. Lamun mangkin jaq ndeq naraq ambu rue rasen. Nggih. Kembeq te ndeq tepegitaq mangkin siq Neneq, sengaq motaq tepegitaq mangkin siq Neneq, ndeq naraq tetaoloq leq dunie niki, Bapak. Nggih, sai-sai sembahyang mayit, mu langsung lalu ato nuju pemakaman, langsung milu betukaq. Bareh demen oleq, demen angkat buit, ya oleq, maka dengan seno wentaq tebeng pahale siq Allah Taala qirataini. Manik Rasul. Wantaq wah araq tabungan. Wantaq bedoe pahale qirataini. Nunasang, ya Rasul, berembe kebeleqn pahale seno ande taq tepegitaq isiq Neneq mangkin? Araq rue idap ambu rasen pahale saq sareng sekirat nu jabalainil azimaini. Due gunung sebeleq-beleq. Ande mangkin due gunung Uhud. Lamun taq lime kali taq lalo betukaq, Bapak. Lime kali taq sembahyang mayit, pade kebeleq pahale 10 kali gunung Uhud. Mula-mula taq tepegitaq mangkin siq Neneq, Muq embe tomaq oloq 10 kali Gunung Uhud. Nggih. Ndeq naraq to tapiaq bale, ndeq naraq to tapiaq masjid, isiq padet pahale selalu tukaq mayit. Niki baru betukaq, ndeq teman pahale puase. Ndeq man pahale sembahyang, ndeq man pahale besedekah. Embe tomaq oloq pahale? Ie ampun ndeq tepegitaqang siq Allah Taala leq bawon dunie. Nah, begitu masuk kita ke liang lahat, langsung tepemonyanang siq Neneq rue rase idap ambun. To ten bekuih manusie leq dalem kubur malik. Napi unin bekuih? Tekoloqang leq dalem Al-Qur'an. Rabbirji'uni. Rabbirji'uni. Rabbirji'uni la'alli a'malun solehat. Ya Allah, petulak kembeq kaji jok bawon dunie. Araq seberaq doang, ya Allah. La'alli a'malun solehat, niscaye yaq patiq napi saq pelungguh dekaji manikang kaji, ya Allah. Lamun kesolah siq maq gentiq, barang-barang saq muq sedekahang, muq kadi loeqan, sikaq besedekah laeq. Laguq mangkin sengaq ndeq mate pegitaqang siq Allah Taala ruen hasil entan taq besedekah. Ie besedekah siq loeq-loeq, paling-paling saq pengajian 2000 sawah loas-loas. Tetegel. Subhanallah. Nggih. Piran wah ngaji sekali. Niki leq bagian lauq. Pire ribu jamaah tu dah. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, mangkin piaq majelis tu leq bagian daye, memangkin niki sorban, niki lampaq isiaq. Saut sorban, Bapak. Alhamdulillah, empat kardus mauq kepeng. Laguq tebukaq-bukaq saq empat kardus, enggaq nisi pengajian 2000 sawah loas doang. Ndeq naraq bae, ya bani, ya pengajian 100. Kembeq, ndeq teman tepegitaqang ruen hasil. Napi unin telemaq tu dalem kubur? Taon meni kesolah kelueq siq maq gentiq, ya Allah, niscaye maraq-maraq tain kungkuq ndeq ke adeq doe bande. Nggih. Rabbirji'uni la'alli a'malun solehat. Ya Allah, mukaq taon meni ruen hasil selalu ngaji laeq. Mbe-mbe taoq pengajian, yaq lalo tuntut, yaq lalo boyaqan. Berembe-rembe kejaoqan, yaq lalo boyaqan. Mogoyo kaling. Julun matet doang taoq pengajian din milihan. Nah, rumah penyesalan. Jadi kubur itu rumah penyesalan. Dengan saq gawe ibadah nyesel. Nggih. Sengaq tepegitaq merun emas, intan, berlian, ruen hasil saq gawe ibadah mangkin leq bawon dunie nyesel ta. Saq kurang jauq engka diloeqan, apalagi saq ndeq naraq jauq tenapi rengki sangu yaq tame jok dalem kubur. Nah, ie ampun bekuih nyawe seno, "Ya jasadi hazihi manzilatun nadamah." Malam pertame, "Eh awak, te toq balen penyeselan saq tutuq siq maq nyesel." Nah, ie ampun oleq nyawe niki ujung bale. Laguq ndeqn tao tame jok dalem bale, entah lawang. Entah lawang, entah. Tu ten bekuih nyawe malik. "Ya ahli, eh gamaq keluarge, irhamni, periak kembeq akuan nih." Sengaq wangkah tao sudah berpisah antara badan dengan nyawa. Lamun tao bepisah awak kance napi nyawe, engkah tao gawe ibadah. Engkah tao besedekah, engkah tao ngaji. "Irhamni," uni nyawe seno, "periak kembeq aku. Bikasratis sadaqah, loeqan tam sedekahang. Wa qiraatil Qur'an, loeqan kembeq tam bace Qur'an khusus." Nah, ya put lamun taq mele khusus. Nggih. Lamun taq mele baceang inaq amaq sai juaq. Khususon hazihil Fatihah. Ya khususang pahale Fatihah kene juk inaq. Sebut aran, lahal Fatihah. Tungang surat isiq kantor pos sawah lengkap alamat. Ndeq niaq tebait-bait, ndeq naq keliru, ndeq naq kepusaq lain kantor pos niki yang atung kembe, wan taq tesebut aran alamat. Lamun kene khususun hazihil Fatihah ila jami'il ahlil kubur bainal masyriq wal maghrib wal muslimin wal muslimat lahum al-Fatihah. Nah, iye saq ndeq bine maraq dengan gerik bagiq. Nggih, mu bejoretan dengan tu bawaq. Ah, sai niki saq bejoretan dengan-dengan saq telupaq siq keluarge. Araq saq begeritik teriq dengan tarik bejoretan ni jaq momot. Kembeq momot ndeq milu bejoretan, aku jauh araq anak, tetep kirim aku petihe. Aku jaq araq senine, tetep inget kirim aku petihe. Aku unin dengan saq ndeq mili bejoret. Saq bejoret-joret baruq niki dengan-dengan saq telupaq isiq keluarge. Nah, iye ampun dengan toaq laeq, napi basen? Oh, periaken siq nyawe seno. Begelining begelamang. Nggih, pinaqang tipe yaq dateng. Langit-langit. Aden to tipe dateng. Laguq timaq maq dore ganggaman tu niki nyawe seno. Niki sekedar tradisi minta parah. Niki sekedar adat. Ande tandeq pinaqangen langit-langit, ndeq jari masalah. Nggih, karena itu tidak ada dalilnya baik dalam Al-Quran maupun hadis. Saq bekiq saq tenaq piran adalah dengan toaq laeq. Araq istilah nelung, araq istilah mitu, araq istilah nyiwaq, araq unin dalam Al-Quran, ndeq naraq. Sai bekiq sai tenaq meno. Entat tesuruh nyiwaq. Kadang-kadang, iye ton bedean run sesatu, lemaq yan mitu. Nggih. Peraras kadu, onin te. Oh, lemaq yan nyiwaq, pesajiang nentang. Lamun malam empat, nyelime, nyenem. Nah, biase lamun malam lime, telu, empat, lime, enem, jaq. Nah, siq biase. Kembeq lamun malam rempune jaq, agak mut khususang. Nah, karena malam ketelu niki, Bapak Ibu, adalah telu niki, ape kene nelung? Nelung niki adalah asal pelungguh tiang saq jari manusie. Napi asal pelungguh tiang jari manusie? Nggih. Fikih, usul, fikih, tasawuf. Usul, fikih, tasawuf. Usul, ha, niki ilmu usul. Ilmu tauhid. Sengaq man arofa nafsahu, faqad arofa robbahu. Sai-sai taon diriq, baruq taon Neneq. Ndeqman taon diriq, ndeq teman taon Neneq. Nah, berembe tata taon diriq? Yaitu usul, fikih, tasawuf. Nggih. Usul fikih, tasawuf, antare saq telu macem niki ndeqn kanggo pisah. Mangkin lamun kadu usul, ilmu usul doang, ie saq bekeh jari manusie niki. Nggih, lamun kadu ilmu usul doang. Ie saq bekeh jari manusie. Ie saq milin boyaq dalil, ie saq milin macem-macem muni. Milin. Nggih. Karena saking terlalu selapuq mun haramang, bahkan selapuq ilmu usul. Mangkin yat bepikih, pikih sombong at jari manusie. Lamun kadu ilmu usul, lamun kadu ilmu fikih doang, ndeq campur siq usul, ie saq sombong. Paran diriq paling kenaqan. Paran diriq paling ngetoqn. Paran diriq kadu ilmu fikih doang. Atau tasawuf. Begitu juga lamun tekadu ilmu tasawuf, ndeq dasarin siq fikih, ndeq turut siq ilmu usul, maka manusia, umatnya Nabi Muhammad, ndeq te iniq maju perkembangan hidup peta. Oh, tebengan. Kenapa? Bertasawuf. Sengaq tasawuf niki ndeq, nggih. Ndeq wah perhatian naran dunie. Mangkin lamun tekadu ilmu napi aran niki tasawuf baruq, Maka ndeq naraq angen taq lalo meken, ndeq naraq angen taq lalo berusahe, ndeq naraq pikir doang, Bapak. Nah, iye ampun istilah nelung, sengaq asal pelungguh tiang telu macam saq baruq, usul, fikih. Nggih. Iye ampun lahir Nabi Muhammad eleq bulan telu. Mbe bulan telu? Muharram, Safar, Rabiul Awal. Rabiul metuah nelung, ape kenen mituq? Nggih, berarti telu teromboq empat. Iye ampun jari pituq. Saq telu baruq fikih tasawuf. Romboq siq empat, mbe saq empat? Empat niki ilmu saq temanikang tuntut. Ilmu saq temanikang boyaq. Empat ilmu saq empat, ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu makrifat. Nah, jadi saq empat macam ilmu niki wajib hukum, wajib lamun tegaweq mauq dosa. Syariat. Nggih, ilmu syariat, ilmu Basen Imam Syafi'i, rukun sembahyang 13. Pertame niat, kedue nganjeng, keempat bace ruku, keenam i'tidal, sampai 13. Itu ya berembe ente gaweq puase niki syariat. Berembe ente lalo gaweq haji, ini kita pelajari dalam ilmu syariat. Berembe syarat dengan bersedekah, wajib sogolang zakat, ini kita pelajari dalam ilmu syariat. Lamun tuah mapan, kalau kita sudah mampu, kalau kita mapan, artinya ilmu syariat kita sudah mantap, baru kita dianjurkan lagi untuk meningkat ilmu yang kedua, ilmu tarekat. Ilmu tarekat. Ilmu tarekat niki engkah pelajari syariat. Sengaq lamun ilmu syariat niki ibarat makanan loke ngono. Nggih. Nah, lamun tuah lekaq loke, otomatis yang senggitan isin. Nah, ilmu tarekat niki isin mangkin. Laguq dengan saq ndeqn uwah pelajari ilmu syariat, lueq saq wade, nggih. Saq wade pelungguh tiang saq ngaji meranten meniki. Wah, yang sekali. Ah, tie jaq loke ngan munaji uning kene te. Demit aji-aji kitab apa meniki. Ah, tie jaq loke ngan tie munaji. Pun aku. Jawaban. Likulli syai'in, setiap sesuatu seno bedoe loke. Enggak-enggak ndeq bedoe loke, tai doang. Saq ndeq mele pelajari loke, ie kaken tai yo ndeq kenen. Jadi harus syariat dulu. Dendeq mele betarekat. Sengaq lamun kita mapan ilmu syariatnya, ie saq jari dengan ngelemok, ie saq jari dengan jogang, ie saq jari stres, kembeq melen bedait kance neneq. Uwah ngeraos kance neneq unin. Nggih. Sengaq arti tarekat, la yasihu sholatahu qabla yarallahu ta'ala. Sah sembahyang lamun ndeqman teleq neneq. Ilmu tarekat lain tame. Ndeqman sah sembahyang sopoq batur lamun ndeqman teleq neneq. Berembe tamaq teleq neneq? Allah tidak bisa dilihat dengan mata kepala, tetapi Allah bisa dilihat dengan mata hati. Melalui jalan tarekoah, tarekoh. Tarik artinya jalan. Tarekoh jalan menuju Allah. Berembe caret, yaitu dengan membersihkan hati. Nggih. mengutamakan hati karena hati ibarat cermin. Aten pelungguh tiang ibarat kaca. Mangkin kaca eleq barut pasangan kaca niki jangke 50 taun ndeq muah bae lapan. Ndeq toh bae serbet sekali-kali. Ndeq toh besoq jangke 50 taun. Maka ndeq niniq keng senggitan dengan satu dua. Si debu di kaca niki 50 taun ndeq muah bersihan, Bapak. Laguq lamun kaca bilang jelo, bilang jam serbet. Pire lueq dengan tu mall lantur kaca ne mall. Lawang mall niki. Mun paran daraq kaca, kembe siq bening. Nggih. Mun lantur lawang mall saq kadu kaca aiq, kembe sengaq mun paran ndeq naraq kaca siq bersih, siq mones. Kenapa? Bilang detik, bilang menit ente serbet. Begitu juga dengan aten manusia. Sama tahu teleq neneq, isiq atet, atet perukak. Enggak mun raos, enggak mun inti caren batur. Boyaq ruen aib dengan saya lalu sebarang, saya lalu ceritaang. Tukul sekeq, tukul due, enggak jari buaq unin. Yang teleq ruen aib batur, berembe tanaq iniq te atet tenang. Nggih. Nuju Allah, atet tebersihang julu. Nggih. Jari, nah, lamun ilmu tarekat niki harus di, napa niki, dibimbing oleh seorang mursyid, seorang guru yang membidangi bidang tarekat. Ndeq bau sekadar mesaq-mesaq tepelajari ilmu tarekat. Yat berajah leq kitab, yat baca leq buku, ndeq bau, Bapak. Harus tebimbing isiq sopoq guru saq membidangi ilmu tarekat. Sengaq lamun te ndeq tebimbing isiq sopoq guru saq membidangi ilmu tarekat, niki jogang jarin te. Nggih. Jarin saq wajib te pelajari ilmu hakikat. Ilmu hakikat napi? Lamun tuah boyaq, lamun tuah lekaq lokengan, yan senggitan. Lamun tuah dait isin, pastin tiap taun rase. Makanan napi saq yat bukaq, saq yam lokeq, demem daran, pasti naraq rase. Oni jaq rase lengkeng, sengaq buaq lengkeng mem lokeq. Oni jaq apel, sengaq buaq apel mem daran. Oni jaq buaq duren, sengaq buaq duren mut beli. Ye kene hakikat. Artinya, lamun tuah taon syariat, lamun tuah taon hakikat, ya tedait kelebet gawe ibadah. Taon rase, Bapak. Nggih? Segale sesuatu saq wah taon hakikat, segale rase akan dihinggapi oleh sesuatu yang namanya nikmat. Napi pun pegawean, lamun tuah taon nikmat jaq lupa segala-galanya. Contoh, lamun tuah tedait nikmat mancing, timan tengah malem tetenak lalo mancing melen sebab apa? Mbe-mbe ke daoq taon, embung saya lalo mancing niki, siap piang sangu. Ni, banit belibing, banit nakil, kembe, wah taq taon hakikat. Wah taq taon kenikmatan. Salah satu kenikmatan nike saq mancing. Ye niki hakikat. Jadi, lamun tuah taon hakikat, kelebet aran wayen, ande naraq dengan mati leq gubuk, wah kelebet lalo mancing, ak lalo mancing juluq. Sejak laun jam 4, dapet tukaq uni tu. Kembe, wah taq taon hakikat. Wah taq taon ruen kenikmatan. Lamun tuah tedait isiq kelebet gawe ibadah, ndem taon aran lapah, ndem taon aran panas, ndem taon aran jelo, ndem taon aran ujan, ndem taon aran napi aran niki. Subhanallah. Uiq bian. Nggih, tiang jangke jam 2 ceramah uiq bian, dengan 2 tu pengajian. Undangan tiang mangkin wah 130. Jadi sejelo empat, kemalem due. Nggih. Nelpon panitia saq kedue, pertame niki leq Peresak Daye taoq tiang. Selesai leq Peresak Daye, ie pokok jok Montong Teker. Leq Peresak Daye selesai jam 12.30. Nggih. Daka meno masih tantih jangke jam 8 eleq muntung tekir. Kurang-kurang iman. Kurang-kurang kelebet. Kurang-kurang hakikat pelungguh tiang ndeq kenjaq yang nganti jangke jam 7.30. Embe kelapah, embe kemejang, embe panas, embe begigit tangkong, kembet peneng. Mun ani malik kita tesuruh nganti jangke jam 7.30. Laguq timaqnya jam 8. Karena kita sudah tahu hakikat. Wah, taq tedait isiq kelebet, Bapak Ibu. Lamun taq kelebet niki jaq, insyaallah. Timaq ni panas, ndeq ngisi kale. Laguq lamun te ndeqman tedait siq kelebet, sekedar okap doang, wah, burung ke ngajian okap. Alasan. Nggih? Ha. Wah, burung ke ngaji, ndaraq uning kaset tesetel. Niki ndeqman tedait isiq kelebet. Nah, ie ampun berembe taq tedait isiq kelebet. Ade saq demen gawe naraq ibadah seno. Sengaq manik Rasul, ndeqman maq iniq tedait kelebet gawe ibadah, lamun ndeqman bedoe telu macem. Harus bedoe telu macem, baruq maq iniq tedait kelebet gawe ibadah. Embe saq pertame, ayyakunallah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Jadikan Allah, jadikan Rasulullah sebagai tumpuan pertama dan utama cinta kita. Tebelan malik, nggih. Lamun araq tebelan sekediq, entah taq bekangen selain ojok Neneq dait Nabi Muhammad, baluq Muharram, Siwan, Sapar, ndeq taq tedait kelebet gawe ibadah, Bapak. Nggih. Nah, semaksimal mungkin berembe entan aden saq ndeq naraq kance yaq pade entah taq kangen Neneq dait kangen Nabi Muhammad. Embe contoh base marantan Nabi Ibrahim. Nyeken saq teumumang Nabi Ibrahim isiq Neneq ojok selapuq malaikat. Nggih. Merotes malaikat. Sengaq Nabi Ibrahim pulih gelar. Mauq pangkat leq Neneq Khalilullah. Kekasih Allah. Merotes malaikat, "Ya Allah, iniq naq cocok Ibrahim yaq jari kekasih pelungguh dekaji." Yau, yen kembean ndeq cocok manik Neneq. Kembean? Huwa yasgul. Ibrahim niki dengan repot, ya Allah. Ndeq cocok menurut kaji, yaq tepiaq jari kekasih pelungguh dekaji. Saq yaq cocok paut pantes yaq jari kekasih pelungguh dekaji dengan-dengan saq wah engkah iur dunie. Dengan-dengan saq engkah naq berengki seneng urusan dunie. Karing naq zikir, sembahyang, ngaji, enggak nian pun ie cocok menurut kaji. Napi manik Allah, kendeq teleq ruen awaken Ibrahim, laguq teleq atin. Lamun ndeq sadu, entun juk dunie manik Allah. Tebeng malaikat Jibrail entun juk dunie, yan lalo tes iman Nabi Ibrahim. Entun malaikat Jibrail piaq diriq jari dengan toaq bongkok betunjang. Boyaq Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kenyeken arat bembeq eleq atas gunung. Tu atas gunung ton melinggih Nabi Ibrahim jagaq bembeq. Muq kancen jagaq bembeq Nabi Ibrahim leq bawaq gunung niki, Bapaq, baso ngendoang araq 12.000. Keluiq baso ngen Nabi Ibrahim 12.000. Likulli kalbun, setiap sekeq baso teperentah jagaq 1.000 bembeq. Sekeq basong 1.000 bembeq mejagaq. Keluiq basong bejage araq 12.000. Nggih. Likulli kalbun, setiap sekeq basong malik tepekalung siq 250 gram emas. Ah, ie kesugih Nabi Ibrahim. Nggih. Ie ampun sekeq basong bekalung 250 gram emas. Keluiq basong mun pekalung araq 12.000. 12.000 kali 250 gram, pire ton ibu bareh merekeng leq balen. Dake meno ndin bani sombong Nabi Ibrahim. Nggih. Emas doang pire ton? Baso ngan 12.000, bembeq 12 jute. Ndaq kemenu ndin bani sombong. Ni barun bedoe kalung araq 25 gram doang, mungkah mele bejilbab. Nah, ni mukaq bejilbab, ndin senggitan no kalung, ndin tegitaq isiq dengan sombong. Teke naraq telu doang, 5 gram, 5 gram, araq 15 gram. Ndin mele bekelambi saq belo betakimen, mukaq berajong ndin sendengahan begeronteng bareh. Jari manusie. Baruq bedoe te ali-ali araq lime. Subhanallah, mbeq tetedengan. Nekake mentelah ke mbeq. Muq leq julun dengan lueq ten ngengaok kegenit kento kekunin. Adin saq teteleq ali-alin sombong jari manusie. Nabi Ibrahim jangke pire ton emas ndapaq ndin bani sombong. Napi unin dengan toaq niki, "Eh Ibrahim, liman haza?" Sai pen saq meni laloq kelueq bembeq seni. Mernolet run bembeq araq 12 jute. Napi jawaban Nabi Ibrahim? "Allahu Rabbi, walakin al-an tiadi." Oh Allah ngepeang. Laguq kebetulan nyeke tesaduq jauq. Nah, Allah ngepeang seni, laguq kebetulan nyeke tesaduq jauq. Iye jawaban Nabi Ibrahim. Lamun pelungguh tiang, sai pe mobil ti aku nawang jual bangket teking uwi. Terlalu cepat kita mengatakan aku epe. Aku nawang jual bangket teking uwi. Tetapi kalau Nabi Ibrahim, "Allahu Rabbi, walakin al-an piadi." Allah Ta'ala ngepeang selapuq, laguq kebetulan nyeke tesaduq jauq. Oh, lamun meno jaq endeng, kembeq sekeq maeh bembeq ente Ibrahim, aku seni dengan musafir. Mebih bekel ndaraq jari ongkos koleq, ndaraq jari sango koleq, jaoq to balik endeng sekeq maeh bembeq. Napi base Nabi Ibrahim? Oh, dendeq naq sekeq, Bapaq. Pire-pire taun geroh ane jauq. Nggih. Laguq saq meni kelueq bembeq seni maraq olet. Pire taun kanyam menampun jari meni kelueq. Muq saq meni kelelah kanyam sajake pire pulu taun, muq upaq kembeq ngaret mane-mane siq zikir sekali. Zikir sekali, ie siq upaq ngaret saq pire taun, muq pire-pire melem geroh. Bengaq dengan toaq niki, Bapaq. Ndeqn wah kenal julu muri. Muq yan tendeng bembeq sekeq, yan bebeng pire-pire meleq. Mangkin berembe-rembe keakrapan besemeton. Nggih. Muq araq yaq mele bebeng bembeq sekeq. Ndeqn araq. Yaq singgaq kepeng lamun ndeq penganak ndeqn tebeng. Timaq ndaraq jari aiq mate, tesinggaq kepeng mun ndeq penganakan ndeq tebeng. Ha. Napi base dengan toaq saq baruq? Ndeqn wah kenal julu muri. Zikir saq ndeqn wah tucap leq bawon dunie. Ndeqn araq sekeq-sekeq manusie wah ucapen kalimat niki. Celepus sen bace siq dengan toaq baruq. Enggaq ento tebace to leq atas langit isiq malaikat. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati warruh. Iye, unin dengan toaq niki, Bapaq. Muq entenjot Nabi Ibrahim. Saq ndeqn wah dengah kalimat niki tebace. Eh, Bapaq, ajah kebeng karing sekalian, eh. Ya kebeng 4 jute bembeq. Bagi telu. Rabbuna wa Rabbul malaikati warruh. Ajah karing sekalian. Ya kebeng 6 jute bembeq. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati warruh. Ajah karing sekali. Ya kebeng selapuq bembeq saq 12 jute. Selapuq baso saq 12.000, lantung selapuq emas saq pire ton bait. Subbuhun quddusun Rabbuna warruh. Selapuq bebek saq 2 juta, selapuq bakso saq 2 siu, engkah naku taoq nani. Engkah naku. Ye ampun temanikang pelungguh tiang, sai-sai baca doa niki leq sujud terakhir. Baik yang fardu, leq sembahyang saq sujud terakhir, demit baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi telu kali, romboqn kena subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh, pada pahala marantan Nabi Ibrahim saq sedekah bebek 12 juta. Atau sering pelungguh tiang baca, leq terawih. Demit mauq 10 terawih, menuju witir saq telu rakaat, subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Niki doanya Nabi Ibrahim saq tepentunang siq malaikat Jibril. Nggih. Akhirnya Bapak Ibu, entun Nabi Ibrahim bilin bembeq, bilin lendang saq baruq. Tepaleq siq dengan toaq niki. "Eh Ibrahim, mbe yam laiq?" "Ya kuliq." "Oh, tetu maq bembeq semeni keluweq neni?" "Ya masa tak bekanakan. Ndeq miaq takut miskin, kembeq ndeq, apa ndeq naraq memadeq sekeq-sekeq?" Napi jawaban Nabi Ibrahim? "Oh, neneq sugih. Lamun kayun Allah Taala, ndeqn jangke sebulan lueq asiq ni siq tegenti siq neneq." "Eh Ibrahim, dendeq maq bembeq jangke 12 juta. Araq sekeq doang aku ndeq kanggoqn. Kenapa? Sengaq aku ndeq manusie maraq kamu, aku ni malaikat Jibril. Temanikaq siq Allah Taala, yaq lete uji, yaq lete tes, mbe mum kangenang neneq kance due bande." Iye ampun besumpah Nabi Ibrahim. Lamun naq iye simaq banding-bandingang takaq bekangen juk Allah Taala jaq tain kungkuq bembeq saq 12 juta. "Wallah, lau kana li ibnun, la azbahnahu fi sabilillah." Banik haram, lamun kaq tebeng anak doang siq neneq. Muq yaq temanikang goroqn, pasti kiaq goroqn. Entan saq ndeq naraq kance kiaq kalah bekangen ojok Allah Taala. Nah, iye ampun taq dait kelebet gawe ibadah, Bapak Ibu, an yakunallah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Jadikan Allah, jadikan Rasulullah sebagai tumpuan pertama dan utama cinta kita. Lamun masih araq ngenjongan angen sekediq tetep bekangen jaq ndeq maq tedait kelebet gawe ibadah. Nggih. Onde kanggo ni petulakan. Basen dengan toaq baruq malaikat Jibril. Aku Nabi, basen Nabi Ibrahim, "Oh, aku lamun kaq besedekah, tak pantang untuk mengembalikan kembali." Ndeq kanggo. Jari malaikat Jibril ndeq kanggo bembeq ndeq manusie. Nabi Ibrahim ndeq kanggo ngediq yen malik saya bait bembeq saq 12 juta. Mbe lain tebekeq saq 12 juta niki? Lemaq boyaqan Bapak Ibu nggih. Mudengin sekedar niki, insyaallah mudah-mudahan Rebo yang akan datang kita sambung. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sya'alillahumul Fatihah.